lamento parece un pozo de sombra de una noche, y yo en la sombra camino muy lento, mientras tanto la gatúa se acentúa con sus púas. Hay mucho para recordar. Primero porque he vivido por lo menos 15, 20 años teniendo a Troilo, porque fui uno de los dueños de Caño 14. Y Troilo era la figura de Caño 14. Por lo menos 20 años estuve todos los días al lado de Michoco. Él fue para toda esa camada de pibes que empezábamos a tocar. Yo empecé con Astor Piazzolla, pero para toda esa camada de pibes, el Gordo Pichuco era la gran figura. El Gordo necesita un homenaje de tipo por ser Pichuco, ¿no? Lo que fue nacional. Yo creo que el Gordo se merece ser una figura ya, un patriarca de la nación argentina. Tuve una gran amistad con el maestro Troilo, del cual fui admirador desde mi extrema niñez. Y que él me diera bola y que me diera su amistad era para mí un mundo iluminado por la noche de Buenos Aires. Era un hombre muy talentoso, para empezar, con una gran formación musical intuitiva, porque él no tuvo maestros de música superior, pero era un fenomenal director de orquesta. Fue la mejor orquesta que tuvo el tango para mí, por la delicadeza de la dinámica, de los matices, de los pianísimos, de esa manera de acompañar a los cantores, ese repertorio soberbio, y además cómo tocaba el bandoneón. Era emocionante, el mejor bandoneonista que yo he escuchado en mi vida. Los propios bandoneonistas dicen que era un mágico. Lo quiero tanto, lo sigo queriendo tanto, lo tengo siempre en mi memoria, en mis pensamientos, y he escrito un libro de 100 capítulos sobre él que se llama El Gran Troilo, que está recontra agotado en Buenos Aires, en Montevideo y en Rosario. Vamos a hacer una nueva edición por él, no por mí. Era un hombre profundo, con una gran calidad humana. Por su pinta poeta de gorrión con gomina, por su voz que es un gato sobre ocultos platillos, los enigmas del vino le acarician los ojos y un dolor le perfuma la solapa y los astros. Grita el águila taura que se posa en sus dedos, convocando a los hijos en la cresta del sueño, a doler como el viento con las lágrimas altas, a cantar como el pueblo, por milonga y por llanto.